hafal dalil siapa dia? Ulama. Lepas tu kita tengok dalam kitab kecil-kecil tak ada dalil. Mana ada dalil? Nak bagi mudah kita ni tadi. Lepas tu kitab yang ada dalil, kitab apa tuan-tuan? Kitab yang besar-besar. Tengok dalam kitab Majmu' Muhazzab, tengok dalam kitab hak besar-besar, semua bagi dalil. Kitab yang kecil-kecil tak payah dalil. Sebab apa? Hak ngaji kitab kecil-kecil ni, syek-syek ni syek aku, syek korang hak ni jenis tak payah dalil lah. Kalau dalil mampu tak payah mampu orang yang duk puasa Senin Khamis tu bukan kerti dalil pun. Tak ada dalil pun, tak payah pun. Dengar kata sunat puasa Senin Khamis. Faham tak? Sudah. Ulama ni nak bagi kita mudah, tidak? Kalau satu amalan kena hafal dalil, jam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Fa inna ahsanal kalami kalamullah wa khairal huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kullah muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Ini sebuah pertarungan pemikiran antara kelompok Aswaja dan Asbaja, yaitu yang Aswaja adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah dan kelompok Asbaja yaitu adalah kelompok bid'ah berjamaah. Keduanya berusaha berbicara, tetapi saya bisa melihat dari dua kelompok ini yang tampil berbeda dari kelompok yang anti dalil. Jadi ada agama yang anti dalil, yang penting melaksanakan begitu saja. Nah, agama anti dalil ini dipelopori oleh dua tokoh juga, tiga tokoh. Yang keduanya merinci bahwa dalil itu hanya untuk kalangan ahli fikih. Satu lagi mengatakan bahwa kalangan mufti-mufti di zaman para khulafaur rasyidin itu tidak pakai dalil. Mereka ini yang jelas cara berpikirnya untuk membenarkan alibinya, bahwa alibinya yang anti dalil tadi, yaitu alibinya anti dalil. Artinya agama nggak usah pakai dalil lah, yang penting beragama. Begitu cara berpikirnya. Kelompok ini diwakili 3 ulama. Kalau mereka kan cara berpikirnya itu jongkok. Jadi kalau dari Wahabi itu dia tidak mau panggil ulama. Yang dari mereka walaupun bodoh itu dipanggil ulama. Pokok pakai surban, pakai peci, pakai ulama. Tapi kalau Wahabi sepandai apapun dikesankan bukan ulama. Kedaliman mereka itu. Jadi justru itu adalah pengertian ulama yang sangat sempit. Ya. Nah, kita bisa mendengarkan dari kelompok yang anti dalil ini bagaimana mereka berbicara tentang Islam. Itu terkesan sangat ngawur sekali. Padahal kalau kita lihat dari perjalanan Islam untuk membenarkan sebuah tataran buku ilmiah itu sejak dahulu kala itu pakai dalil. Bahkan sebuah kitab namanya Daqaiqul Akhbar. Kitab Daqaiq ini adalah kitab yang banyak cerita-cerita pelik ya, rumit ya, yang berbicara tentang keringatnya Nabi Muhammad jadi gunung, keringatnya apanya itu. Jadi ini dia berbicara Nur Muhammad gitu. Itu masih pakai dalil meskipun dalilnya palsu gitu. Yang kebanyakan kisah-kisah Daqaiq ini diambil dari seorang perawi yaitu Ka'bil Akhbar. Ya, Akhbar. Dia seorang yang dahulunya Yahudi kemudian masuk Islam.
Itu di antaranya. Imam Ghazali, kalau kita lihat Imam Ghazali ini, meskipun dijelaskan oleh As-Subki dan Al-Iraqi bahwa di dalam kitab Imam Ghazali itu sangat banyak sekali hadis-hadis lemah dan palsu, masih pakai dalil gitu, untuk membenarkan perkataan-perkataan Imam Ghazali. Dalam kitab Ihya Ulumuddin itu ada beberapa buku yang diterbitkan terkait dengan hadis-hadis Imam Ghazali ini, dalam sebuah buku yang judulnya adalah Silsilah Hadis Dhaifah dalam kitab Imam Ghazali itu, dalam kitab Ihya Ulumuddin itu disusun dalam bentuk buku khusus. Pensyarahnya itu menjelaskan tentang kedudukan hadis satu persatu. Kemudian juga ada kitab namanya Dzarratun Nasihin, itu juga dijelaskan. Ada kitab namanya Tambihul Ghafilin, itu juga dijelaskan keberadaan hadisnya itu. Termasuk kitab syarah dari Fathul Mu'in, yaitu apa namanya, dari Fathul Mu'in ya kalau nggak salah itu, yaitu Qurratul Ain, yang disebut dengan kitab I'anatul Talibin, itu juga disyarah dari sisi ilmu hadis sekarang. Tujuannya untuk mengetahui tingkat kualitas dalilnya. Jadi bahkan dari berbagai macam hadis yang ada dalam dunia Islam, itu ada yang melakukan dengan sistem takhrij. Sistem takhrij ini untuk memudahkan orang mengenal hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari mana datangnya hadis-hadis itu? Mukharrijnya siapa gitu. Ya, kalau mukharrij itu sekelas Imam Bukhari, Imam Muslim ya. Kemudian Imam Abu Daud itu bisa disebut mukharrij. Imam Nasa'i, Ibnu Majah. Kalau dalam Kutubut Tis'ah kan jajarannya begitu. Ibnu Majah, kemudian siapa? Imam Malik, kemudian Imam Tirmidzi, Imam Ahmad, Ad-Darimi, itu Kutubut Tis'ah. Kutubut Tis'ah. Dia itu semuanya disyarah, dijelaskan kedudukan hadisnya. Dari sisi ilmu hadis ada yang menggunakan syarah yang bersifat bayan, penjelasan dari matan, isi dari hadis itu. Nah ini kalau syarah ilmu hadis berkaitan dengan rawi-rawi hadis ini disebut dengan mustalah hadis tadi itu. Termasuk berkaitan dengan kitab Jarh wa Ta'dil. Ini banyak diangkat oleh ulama-ulama. Aneh kalau kemudian ada ulama yang tidak mau dalil. Terlalu banyak nanti yang akan saya terangkan berkaitan dengan dalil-dalil para ulama ini. Nah, mari kita dengar ini pendapat ulama-ulama yang menerangkan tentang tidak pentingnya dalil, sebagaimana yang mereka katakan. Tidak sebut hujah dalil. Hamba mengajar orang kampung, bukan mengajar orang universiti. Ingat, live ni hamba buat ni kerana nak mengajar fokus hamba kepada orang kampung, orang biasa. Tujuan hamba fokus kepada orang kampung nak betul ibadat dia, faham dia. Maka hamba tak boleh kecek tinggi-tinggi sebab dia tahap orang kampung. Balaruh dia tak mengaji nahwu, mustalah hadis, dia tak mengaji usul fiqh, tak mengaji. Kali kalau hamba kecek tinggi, jadi hamba kecek sore pun orang gila lah hambanya. Jadi tak bijak. Nabi kata kecek manusia menurut qadar dia. Hamba tak si kecek ikut Wahabi. Setai baca hadis, setai baca kapur, setai tinggi, koya tinggi. Pas orang tak tengok video dia, yang marah. Orang lain tak tengok video orang lain, yang marah pula. Nampak? Jadi tekan gitu pula. Apa video apa tak ada sambutan. Dia mau duk bahas benda tinggi-tinggi. Siapa dia nak tengok? Orang kampung nak bukan nak tengok kapur. Dia bukan nak jadi mufti. Dia nak betul dengan Tuhan. Ambo lagu mana semaya ambo? Ustaz kata soh beres. Tak payah dalil. Tak apa ustaz. Ustaz kata soh. Soh beres. Ambo nak tu ya. Tak payah sebenarnya menurut usul fiqh lagu ni. Ayat Quran ada 15 bab dalil ni apa semua bab mari hadis sipu-sipu. Mak, tu bi idea buat cik tu tak tahu apa. Daripada awal siapa. Jadi mengajar apa? Kita mengajar ni bukan nak tunjuk ilmu kita. Bukan nak bahas tinggi, nak suruh faham. Kita kena mikir orang pendengar tu setara mana. Kita tengok masyarakat Malaysia ni sangat lemah dalam agama. Kecek bab supaya tu kenali ajalah. Tak kenali tak pernah waktu bik dalil. Kecek waktu bik hukum sah batal je. Kerana masyarakat tahap tu dulu.
Kalau nak bahas secara ilmiah, mari duk pondok, masuk kelas hamba. Kita kecek bab mustalah, kecek bab dalil. Sesuailah hak ni nak jadi alim ulama, nak bimbing masyarakat pula. Untuk masyarakat, kecek tak payah dalil. Nah. Nak suruh ngajar style Wahabi. Taubat lidah hamba tak buat. Hamba nak ngajar ikut ulama, bukan nak ikut Wahabi. Ni Wahabi kata selagi ngajar tak sopan hamba. Oh, dia mau ngajar tak ikut dalil. Ikut hamba nak ikut ulama, bukan nak ikut Wahabi. Dia nak suruh ngajar ikut dia. Yang kenapa dalil siapa dia? Ulama. Betul kita tengok dalam kitab kecil-kecil tak ada dalil. Mana ada dalil? Nak bagi mudah kita ni tadi. Betul hak kitab yang ada dalil, kitab apa tuan-tuan? Kitab yang besar-besar. Tengok dalam kitab Majmu' Muhazzab, tengok dalam kitab hak besar-besar, semua bagi dalil. Hak kitab yang kecil-kecil tak payah dalil. Sebab apa? Hak ngaji kitab kecil-kecil ni, syek-syek ni syek aku, syek korang hak ni jenis tak payah dalil lah. Kalau dalil, mampu lah. Tak payah mampu. Orang yang duk puasa Senin Khamis tu bukan kata dalil pun. Tak ada dalil pun, tak apa pun. Dengar kata sunat puasa Senin Khamis. Faham tak? Sudah. Ulama ni nak bagi kita mudah, tidak? Kalau satu amalan kena hafal dalil, jam gitu tuan-tuan. Dia suruh oleh orang tua-tua kita. Hak jatuh tu, kutip balik. Mak kita kata. Yang kita duk tanya, mana sunnah, mana dalilnya? Kita dulu tak tanya. Kita buat saja yang mak ayah kita suruh. Mak ayah kita pun kalau kita tanya balik, dia pun tak tahu. Dia ambil mana? Tapi ada pandangannya. Ada sandarannya. Disebut oleh para ulama dalam kitab. Itu baik sangka. Dan orang awam pun tak perlu tanya dalil. Ni tak disuruh pun dalam syarak. Orang awam tanya dalil. Boleh? Dia kata, apa masalahnya untuk kami tanya dalil? Masalah, kata dia. Memang masalah. Masalahnya tak disuruh. Itu je. Kamu yang buat masalah. Siapa yang suruh kamu tanya dalil? Kamu nak buat apa tahu dalil? Sebab tu hukum para ulama, para sahabat Nabi, Syekh Nur Hamim Keller sebut dalam kitabnya tajuk bahasa Arab lah. Tajuk bahasa Inggeris. Saya pun tak ingat lah. Dia tak ingat. Of the Traveller. Macam itulah. Tapi bahasa Arabnya tajuk kitab dia apa dia? Kitab Umdatus Salik. Dia terjemah Umdatus Salik ke dalam bahasa Inggeris. Jadi kata Syekh Nur Hamim Keller, dia buat keluar balik kalam guru dia. Ataupun dia ambil daripada kitab Syekh Abdul Wahab Khallaf rahimahullahu ta'ala dalam kitab Usul Fiqh. Kata beliau, orang awam tak disuruh tanya. Dan para sahabat Nabi yang alim tidak ramai. Yang menjadi mufti tidak ramai. Di kalangan sahabat Nabi yang lebih ramai 124,000 orang. Yang menjadi mufti di kalangan sahabat hanya beberapa orang saja. Dan para sahabat dituntut kepada mereka untuk bertanya kepada yang alim. Dan tidak ada di kalangan mereka yang ketika bertanya kepada yang alim, bertanya dalil. Disampaikan oleh sahabat dengan hukum terus tanpa diberitahu dalil. Dan ini yang berlaku zaman berzaman. Kecuali zaman lah je. Mai pok-pok bengong ni. Intinya mereka menyebutkan bahwa bagi orang awam itu tidak perlu dijelaskan dalil. Ini anti Wahabi semua. Jadi mereka kesankan kalau Wahabi itu bukan ulama. Mereka yang ngawur berbicara itu dia nyebut dirinya ulama. Pokok pakai surban, pakai jubah ulama. Lucu ya mereka ini. Nah jadi intinya begini. Mereka mengatakan, mereka sepakat bahwasanya menghadapi orang awam itu tidak perlu dalil gitu. Padahal kita tahu ya umat Nabi Muhammad itu orang awam semua, tapi Nabi mengajarkan kepada mereka para sahabat untuk berbicara dalil. Jadi mereka itu dari agama itu ilmiah. Jadi agama itu ilmiah. Ketika agama dilepaskan dari ikatan ilmiahnya, maka tidak menjadi ilmiah lagi gitu. Kemudian yang kedua, artinya penjelasan tentang para sahabat itu tidak sebagaimana banyak mufti itu tidak mengeluarkan dalil, itu salah besar. Karena para sahabat ini adalah awalun, adalah orang-orang yang pertama kali gitu. Sesudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi as-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar.
Jadi ada Al-Muhajirin dan ada Al-Ansor. Ya bukan Ansor di Indonesia lah. Ini Ansor di zaman Nabi. Yang mereka adalah kalangan ahli, ulama-ulama hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kita maksudkan jadinya bahwa apa yang disampaikan oleh para ulama-ulama hadis tentang para sahabat itu disebutkan bahwa mereka seluruhnya itu adalah orang-orang yang hafal hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak benar bahwa mufti-mufti di zaman sahabat ini tidak mengeluarkan dalil. Apa yang menjadi landasan mereka pasti akan selalu mengangkat apa yang datang dari Rasulullah sebagaimana perkataannya. Selanjutnya mari kita dengar terkait dengan fatwa dari Profesor Dr. Maza, mufti di Perlis, dan juga Dr. Roziana. Untuk menyampaikan riwayat daripada Nabi selepas daripada Nabi wafat, supaya masyarakat Islam yang kemudian mendengar hadis daripada Nabi. Cuma hari ini kita pelik, ada orang, bahkan ada sebahagian daripada ilmuwan Islam yang seolah-olah takut bila mana orang awam mula untuk mendengar, untuk meminta diperdengarkan kepada dia hadis. Pelik juga, kerana Nabi suruh sampaikan, tiba-tiba dia risau bila orang minta dalil. Kita tahu bukan semua orang perlu untuk tahu dalil. Yang tu kita faham. Makcik tu orang getah, kita sebut dalil kat dia panjang-panjang, dia pun pening. Tapi bila mana orang minta dalil, kita kena bagi sekadar yang kita tahu. Jangan kita marah dia pula, apa dalil-dalil ni. Kerana dia minta nak dengar hadis daripada Nabi. Dan kita sebagai ilmuwan yang ada sedikit ilmu, kita jangan downgrade masyarakat. Jangan rasa masyarakat ni langsung tak boleh faham isu agama, kerana kadang-kadang audiens kita yang dengar ceramah kita ni bukan calon-calon orang. Bahkan kadang-kadang SPM dia banyak A lagi pada kita. Dia rasa macam orang bodoh lagi pada dia. Tak betul. Kalau macam tu, sahabat tak akan riwayat hadis pada tabi'in, kerana tabi'in siapa sangat? Tabi'in bukan pernah belajar dengan Nabi. Ini bukan marah ni. Tak, ni nasihat. Kalau sahabat mentaliti macam mentaliti sebahagian kita, dah tentu hadis tak sampai kat kita. Kerana sahabat dia fikir, tak payah, tabi'in bukan pandai kat pun. Sikit-sikit juga. Dia macam tok guru silat Melayu. Ajar anak murid, dia tak ajar semua. Dia ajar 2-3 buah. Sebab nanti lawan tokeh. Sampai kat kita tinggal 2 buah. Kita tak mau macam tu. Kerana Nabi dalam banyak hadis dia sebut, ala falyuballighu syahid, ala falyuballighi syahid al-ghaib. Orang yang menyaksikan peristiwa ini, orang yang menyaksikan perkataan aku ini, orang yang hadir dalam majlis aku ini, sampaikan kepada mereka yang tidak hadir. Sebab apa? Sebab Nabi tahu orang yang mendengar hadis ni, dia ada keistimewaan yang tak ada pada orang lain. Ada orang kata ni, kita ni orang biasa, mana boleh faham, tu ulama' je faham. Itu satu alasan yang tak benar. Kalau begitu tak payah ada buat kuliah-kuliah apalah. Tak payah bagi orang faham. Hampa ulama' dah faham. Yang faham tu pun tengok tak faham-faham pun. Kita nak beli kereta, kita pergi beli kereta. Contoh, bang, kereta ni bagus lah performance lah. Awak pernah mengaji engineering kan? Saya tak mengaji lah, saya ni bahagian accountant. Ni kalau dah bahagian accountant, kereta apa orang jual pun beli je lah. Boleh kan macam tu? Habis sekali ni dia minyak banyak. Hang bukan tahu bahagian enjin, hang bukan engineer, hang kena beli je. Dia kata macam tu kita. Macam itulah sebahagian golongan agama buat kat kita. Ni jangan duk tanya-tanya. Barang siapa yang banyak bertanya, lemahlah imannya. Nah, beliau ini mengungkapkan dengan ilmiah pentingnya dalil. Dengan riwayat sangat lengkap sekali. Walaupun di hadapan orang awam, ternyata mereka bisa ngerti semua ya. Berarti kelasnya orang awam itu ada awam yang memang dicekoki supaya tidak ngerti, ada awam yang dibuat mengerti gitu. Karena
pendengarnya awam. Nah, kalau sekarang misalnya di kalangan Salafi di Indonesia, Salafi di Indonesia ini kan ada yang awam banyak sekali. Tapi mereka yang didengar tuh hadis-hadis Nabi, bukan hanya cerita mulut gitu. Dan kalau kita melihat pengajian awam-awam yang tidak pakai dalil itu di Indonesia kan banyak. Cerita ngalor ngidul itu, cerita kesaktian, cerita wali, cerita ini dan sebagainya. Biasanya melepaskan dari dalil-dalil mereka itu. Dan sungguh sangat senang sekali ketika bumbu-bumbu atau cerita-cerita fiktif itu menjadi bahan ceramah gitu. Ini banyak dilakukan oleh orang-orang di Indonesia. Nah, yang disampaikan oleh Profesor Dr. Maza dan Dr. Rozane ini mencerminkan sebuah pemikiran yang cemerlang bahwa dalil itu penting sebagaimana yang beliau katakan. Jadi ini sebenarnya yang menjadi permasalahan di tengah-tengah umat Islam antara para pendukung dalil dan anti dalil. Jadi bukan lagi masalah anti Wahabi ya, tapi kalau sudah berbicara dalil ini pasti identik dengan Wahabi. Kalau tidak berbicara dalil itu identik dengan Aswaja. Biasanya rata-rata itu pemarah mereka itu, ngamuk-ngamuk kalau kita lihat tuh. Jika ditanggapi makin marah gitu. Jika ditanggapi makin marah mereka. Seperti sampai salah seorang pendebat yang dari Malaysia ini ada yang sampai marah-marah gitu. Dari kelompok Ahlul Bid'ah tadi itu marah. Hilang ya. Hilang keseimbangannya. Mampus lo katanya. Ulama dia. Yang diulamakan oleh orang-orang di sana itu. Mampus lo gitu. Ini barangkali pentingnya sebagai seorang mukmin berpegang teguh kepada dalil. Jadi kalau tanpa dalil berkaitan dengan akidah, berkaitan dengan ibadah, tolak. Jangan mau dilaksanakan. Ini dari saya Zulkarnain Al-Maduri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.